Squishy collection kami. Oke, yang pertama ada ini. Apa namanya? Roti outlet. Itu bang. Wah, yang kedua tas gigi Snoopy. Yang ketiga ada roti buat Green. Terus yang keempat ada roti tawar setelah ini yang di strawberry dulu ya. Yang kelima ada icing donat. Terus yang keenam ada roti tawar panda. Terus yang ketujuh ada icing donat loh. Yang kedelapan ada makaron. Yang sembilan ada sosis. Yang ke-10 ada biskuit kotak. Ya inilah. Ya. Yang pertama kami ada punya ini. Slow. Yang ketiga ada ini. Yang kelima ada ini. Anak biru. Selanjutnya ada yang ini. Nextnya kita burger. Slow. Terus ada ini. Ada sama ada. Terus ada coklat. Terus ada ini. Ada buku-bukannya loh. Coklat juga. Dan juga ada ini. Coklat juga. Dan juga ada ini. Dan ini juga warna pink ya. Terus yang terakhir ada ini. Oh,